So paper 2 2024 PSI optional. Just continue. Question 1 है यहाँ पे ए डिस्कस द इंटरप्रेटिव अप्रोच टू स्टडी द कंपैरेटिव पॉलिटिक्स। तो यहाँ पे आ गया है इंटरप्रेटिव अप्रोच। So the interpretive approach to study comparative politics emphasizes understanding the subject meaning। ठीक है, इंटरप्रेट करके समझना है सब्जेक्ट का मतलब क्या है एंड कॉन्टेक्स्ट बिहाइंड द पॉलिटिकल फिनोमेना, कि क्या कॉन्टेक्स्ट है, कोई कोई फिनोमेना हो रहा है, कहीं भी वार हो रहा है, क्या हो रहा है, कि क्यों रीजन है, rather than relying solely on the quantitative data। डेटा से हटके कि यहाँ लड़ाई हो गया, इतना खर्च हुआ, लेकिन रीजन क्या था। So this approach recognizes that politics is deeply embedded in cultural, historical, and social context, exploring the beliefs, values, and narratives that shapes political behavior and institution. Now, central to this approach is the focus on meaning, prioritizing how individuals and groups make sense of their political realities. Contextual analysis plays a crucial role as it examines the historical and cultural factor influencing political event. Qualitative methods such as case study, ethnography, and in-depth interviews are often employed, facilitating a richer understanding of complex political dynamics that quantitative approach may overlook. Now, additionally, the interpretive approach acknowledges the subjectivity of researchers, emphasizing reflexivity, where scholars reflect on how their position may shape their interpretation by providing insights into diverse political culture and phenomena like nationalism, identity politics, and social movements. The interpretive approach enriches the study of comparative politics. So ultimately, it promotes a holistic understanding of global political dynamics by focusing on meaning and context that inform political behavior, enhancing the depth and breadth of the political analysis. सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, एक्सप्लेन द सेंट्रल टेनेट्स ऑफ वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी। देखिए, अब इमैनुअल वॉलस्टीन का हम लोग देखेंगे वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी, और उसमें जो बात करते हैं सेंट्रल टेनेट्स क्या, तो वो बात करते हैं कोर, सेमी पेरिफेरियन, पेरिफेरल एरिया। और ये जो कोर है, ये जो रूट्स होता है, ये क्या सबसे सक करते रहता है, तब पावरफुल रहता है। तो वही स्टोरी है, कोर कंट्री है, उसके अराउंड है, इसके अराउंड है, सबको इसके लिए काम कर रहा है। तो यही है आपका वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी। समझते हैं वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी गिवन बाय इमैनुअल वॉलस्टीन। और एक कौन है, फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन। ठीक है, तो वही टाइटल इमैनुअल वॉलस्टीन, न्यू मार्क्सिस्ट टू डिस्क्राइब रिलेशन बिटवीन इकोनॉमी एंड पॉलिटिक्स इन दी। ठीक है, डिस्क्राइब रिलेशन में इकोनॉमी और पॉलिटिक्स का क्या रिलेशन है पोस्ट कॉलोनियल नेशन में, पॉलिटिकल इकोनॉमिक अप्रोच में। इंस्पायर्ड बाय एजी फ्रैंक। तो एजी फ्रैंक थे, ये क्या एक मार्क्सिस्ट है। उनका जो पॉलिसी था कोर फेरी फेरी प्रिंसिपल डेवलपमेंट ऑफ अंडर डेवलपमेंट स्टेट ड्यू टू ग्लोबलाइजेशन। सो इन वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी वॉलस्टीन डिवाइडेड कंट्री लाइक कोर, सबसे पहले है एडवांस कैपिटलिस्ट कंट्री, मैक्सिमम बेनिफिशियरी ऑफ ग्लोबलाइजेशन, uses peripheral countries as a source of raw material and market of finished goods, example western nation। सभी पेरिफेरल नेशन में आते हैं विद इन डेवलपिंग कंट्रीज दोज एबल टू गेट बेनिफिट ऑफ ग्लोबलाइजेशन, दीज कंट्री यूज्ड अ शॉक एब्जॉर्बर नेशन, एग्जांपल लाइक इंडिया चाइना। मिडिल क्लास कंट्री बोल सकते हैं, टॉप क्लास। और ये हो गए पेरिफेरल नेशन, अंडर डेवलप लीस्ट डेवलप्ड नेशन निगेटिवली इंपैक्टेड बाय ग्लोबलाइजेशन, नियो वेस्टर्न इंपीरियलिज्म, रिजल्ट्स सिविल वॉर, पॉवर्टी एटसेट्रा। मच प्रेसियस सीरिया को ले लीजिए, अफ्रीकन कंट्री को ले लीजिए, इसराइल, ईरान ले लीजिए, इराक, ये सब आ जाते हैं आपके। अफगानिस्तान हो गया, मच प्रेबल एग्जांपल ऑफ अफ्रीकन नेशन। सो ऑल्दो दिस थ्योरी इज क्रिटिसाइज्ड एज इकोनॉमिक डिटर्मिनेशन, क्रिटिसाइज किया गया इकोनॉमिक डिटर्मिनेशन से तरह किया गया, सैमुअल पी हंटिंगटन करते हैं। दिस थ्योरी इज गाइडिंग लाइट टू रियलाइज द इम्पैक्ट ऑफ नियो colonialism upon third world nation and impact of economy upon politics। थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं, द एक्सपेंशन this tendency of current Russian regime indicates its intention for the realization of Greater Russia on the lines of Soviet era। Greater Russia on the lines of Soviet era comment। तो देखते हैं the expansionist tendency of current Russian regime ऐसा है क्या? Well, ऐसा तो लग रहा है, लेकिन that is because of NATO's expanding their footprint close to Russia। तो इस पे देखते हैं क्या लिख सकते हैं। The expansionist tendency of the current Russian regime under President Vladimir Putin have led many to speculate that Russia is pursuing a vision reminiscent of Soviet era Greater Russia। Vision reminiscent of Soviet era Greater Russia। ऐसा है क्या?
These tendencies are marked by geopolitical maneuver aimed at expanding Russia's influence over its neighboring regions, often through military intervention, political pressures, and economic leverages. One of the most visible signs of Russia's expansionist policy is the annexation of Crimea. कब करते हैं वो लोग? दोस्तों 2014 में. This move not only violated Ukraine's sovereignty but also signaled Russia's willingness to use force to reclaim territory it views as historically or strategically significant. So the intervention in eastern Ukraine and support for separatist movement further reflects Russia's broader objective of destabilizing post-Soviet states and reasserting its influence in the region. This strategy aligns with the idea of Greater Russia, where the Kremlin seeks to establish dominance over former Soviet republics. Russia action in Georgia 2008 में क्या करता है रसिया it is and its more recent involvement in Belarus and Kazakhstan also demonstrate its regional ambition. By supporting authoritarian regimes and undermining Western influence in these countries, Russia is positioning itself as a dominant power in the post-Soviet space. So the military intervention in Syria, though not directly related to Soviet-era expansionism, further highlights Russia's intent to assert itself as a global power, counterbalancing Western hegemony and securing strategic interest in the Middle East. ठीक है तो they are counterbalancing the Western hegemony and securing strategic interest in the Middle East. This Eurasian Economic Union EU a regional economic bloc led by Russia. कौन lead कर रहा है? रसिया कर रहा है. EU is another instrument through which Moscow seeks to expand its influence. While not directly analogous to Soviet Union, the EU aims to integrate the economics of former Soviet states under Russian leadership, thus explaining Russia's economic and political reach. So, however, it is important to note that Russia's expansionism is not simply a revival of Soviet style ideology. Putin's regime is driven by real politics, prioritizing national security, economic interest, and the preservation of Russian influence. क्या है? Preservation of Russian influence, economic interest, prioritizing national security. So, unlike the Soviet Union ideological drive to spread communism, contemporary Russian expansionism is more pragmatic, rooted in the geopolitical and strategic calculations. While the current Russian regime action reflect expansionist tendencies similar to those of Soviet era, they are motivated by a desire to consolidate regional power and assert global influence rather than by a wholesale return to Soviet ideology rather than by a wholesale return to a Soviet ideology. ठीक है पूरा तरह से current Russian regime action reflect the expansionist tendencies similar to those of Soviet era. They are motivated by desire to consolidate regional power. ये रीजनल पावर को कम से कम वो खोना नहीं चाहते हैं एंड एसर्ट ग्लोबल इन्फ्लुएंस तो देखिए इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में क्या होता है कि अगर ये कंट्री है तो आप इस पे कोई मिलिट्री एक्शन नहीं ले रहे हैं तो ऐसा नहीं कि ये आपको इफेक्ट अफेक्ट नहीं करेगा रियलिज्म यही बोलता है कि अगर आप कुछ नहीं करें तो दूसरा जरूर कुछ करेगा उससे पहले आप कुछ कर लीजिए उस कंट्री पे कंट्रोल करिए ठीक है अगर समथिंग कुछ भी ऐसे छोटा हुआ है तो वो हमेशा नहीं रहेगा अदरवाइज वो आप पे फिर एज अ थ्रेट काम कर सकता है तो यही है इंटरनेशनल रियल पॉलिटिक और ऐसे ही काम करता है तो वी हैव टू ऑलवेज असर्ट इन्फ्लुएंस और गेट इन्फ्लुएंस्ड बाय समवन एल्स ठीक है अदरवाइज दे हैव वी हैव नो ऑप्शन तो अच्छा यहाँ नहीं बन सकते हैं कि मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ यू हैव टू डू समथिंग और दूसरा क्वेश्चन है एक्सप्लेन द वेरियस फैसेट्स ऑफ आइडियलिस्टिक अप्रोच टू स्टडी इंटरनेशनल रिलेशन आइडियलिस्टिक अप्रोच में क्या होता है जैसे कि एवरी कंट्री आर कोऑपरेटिंग विथ ईच अदर लोग दूसरे को हेल्प कर रहे हैं पॉवर्टी एलिमिनेशन में हेल्प हो रहा है एजुकेशन में हेल्प हो रहा है टूरिज्म हो रहा है तो इस तरह का जो भी अच्छी अच्छी चीज़ दिख रहे हैं किसी से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हो रहा है तो ये होता है आइडियलिस्टिक अप्रोच टू स्टडी इंटरनेशनल रिलेशन देखते कमेंट ऑन इट्स कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस अभी क्या इसका रेलेवेंस है तो idealistic approach to study international relations emphasizes the significance of ethical principles, normative values, and the role of ideas in shaping global politics. Role of ideas in shaping global politics. So this perspective posits that human beings are fundamentally rational and moral actors, advocating for a world characterized by cooperation. देखिए cooperation का बात आ गया यहाँ पे, diplomacy and adherence to international law. In contrast to the realist focus on power dynamics and national interest. So, a central facets of idealism is the commitment to normative theory. Of central facets of
Idealism क्या है? Is a commitment to normative theory which seeks to establish what ought to be in international relations rather than merely describing what is. So idealists argue for a moral framework in international politics, emphasizing values such as justice, human rights, democracy. This normative foundation supports the establishment of international institutions and legal framework that promote peace and security, reflecting the belief that a just international order can be achieved through collaborative efforts. Additionally, the idealist approach highlights the importance of interdependence in the international system. Idealists assert that states are interconnected through economic, cultural, and political ties, creating opportunities for cooperation to address common challenges. So this notion is particularly relevant in contemporary context, such as climate change, where collective action transcends national border. Transcends मतलब पार कर ले रहा है national border को, demonstrating the necessity of a cooperative approach to global governance. The role of international organization is another critical aspect of idealist framework. In situations such as United Nations and regional bodies are seen as a vital mechanism for facilitating dialogues, conflict resolution, and multilateral cooperation. Idealists contend that these organizations embody the principle of collective security and promote adherence to international norms, thereby contributing to a more stable and peaceful international environment. In terms of contemporary relevance, the idealist approach remains significant in addressing pressing global issues such as human rights violation, terrorism, and environmental sustainability. The increasing emphasis on soft power, global governance, and transnational advocacy network reflects the idealistic belief that cooperation and moral constitution can lead to positive change in international relations. Furthermore, the rise of movements of advocating for justice, equity, and human rights underscores the enduring significance of idealist principle in shaping the global discourse and policy. अब दूसरा क्वेश्चन जो हमारे पास है, the changing global order and ongoing regional conflict within the global power taking sides have jeopardized the progress made towards the disarmament in the past. The changing global order and ongoing regional conflict within the global power taking sides have jeopardized the progress made towards disarmament in the past. ठीक है, ये हमेशा होगा। ये जो स्टेटमेंट है, ये जो लाइन है, ये समझ लीजिए, ये हमेशा world order powerful people always want to be powerful, they will not want to lose their power, ठीक है, to some emerging nation, कभी नहीं चाहेंगे. So the changing global order marked by the resurgence of great power rivalry and regional conflict has significantly undermined the progress made towards disarmament in recent decades. So this shift, particularly involving powers like the United States, Russia, China, has led to erosion of post-Cold War consensus on arms control and non-proliferation, putting global disarmament initiatives at risk. So one of the primary reasons for this regression is the return of strategic competition among the major powers. The collapse of key arms control agreements such as International Range Nuclear Force (INF) Treaty in 2019, reflecting a growing distrust between US and Russia. So both countries have accused each other of violating the treaty, leading to its demise. मतलब मौत के कगार पे ला दिया उसको. So this has spurred a new arms race, यानी कि एक arms race को नया पैदा कर रहा है, उत्पन्न कर रहा है, with both powers developing advanced missile system and nuclear weapons, effectively reversing decades of disarmament efforts. So additionally, the regional conflict in place like आपका क्या है, यूक्रेन हो गया, रसिया, यूक्रेन सीरिया हो गया, कहाँ कहाँ हो रहा है, यूक्रेन में हुआ, सीरिया में हुआ, साउथ चाइना सी में हुआ, have further complicated disarmament efforts. These conflicts, often involving proxy wars with global power backing opposing sides, have, ठीक है, तो ये लोग जो हो रहा है, ये कॉन्फ्लिक्ट जो हो रहा है यहाँ पे, प्रॉक्सी वार्स मतलब कि इसके जगह पे करना, ठीक है, रसिया के जगह पे यहाँ पे दिखा के सीरिया में लड़ाई हो रहा है, लेकिन एक्चुअल लड़ाई दोनों के बीच में हो रहा है, ठीक है, तो इसे बोलते हैं प्रॉक्सी वार्स विद ग्लोबल पावर्स बैकिंग opposing sides have intensified the need for states to bolster their military capability, including weapons of mass destruction. For instance, the war in Ukraine has prompted both Russia and NATO to increase their nuclear rhetoric, raising fears of escalations. ये हो गया आपका world changing world. Now, the rise of China as a military and economic power has also challenged the existing disarmament framework. China's growing nuclear arsenal and its reluctance to engage in multilateral arms control negotiations with US and Russia have stalled the efforts to include Beijing in global disarmament talks. So the AUKUS Pact and increasing militarization of Indo-Pacific further highlight the geopolitical shift. The changing global order and regional conflict with major power taking sides have significantly jeopardized disarmament progress. The absence of trust and rising
security concerns have created an environment where states prioritizing military strength over arms reduction, threatening global peace and stability. तो अभी करंट वर्ल्ड ऑर्डर को देखते हुए हमेशा क्वेश्चन ऐसे ही बनेगा. तो वी हैव टू मेंशन ऑल द पैक्ट्स, ongoing pacts signed between different countries. The changing global order and regional conflict with major power taking sides have significantly jeopardized the disarmament progress. Absence of trust and rising security concern have created an environment where state prioritize military strength over arms reduction, threatening global peace and क्या कहता है threatening global peace and stability. ठीक है, वो तो न्यू नॉर्मल बन चुका है. अब नॉर्मल इज द न्यू नॉर्मल. अब नॉर्मल इज द न्यू नॉर्मल. न्यू नॉर्मल. So we'll continue with another question. Thank you.